Kwaba Enkoma Wasabre Wajibra Woshemi ever too much GHSO Medin Edinana Ama Obusa Na Senadano Meyano training issues and a breno a reduce Mede Ebesumu Ebusia for Akwese Ghana has say se ade sombo nipa almost sombo ema yenu yen shada ever yini enkomu the iti make us in some way and say me chinchi ma hwehwemu ma ye hwehwemu afa eye enkofukobi e wagan ha na akwese se na ebi mu kale se fi abanu bi edibi no si ade se womo a womo aboa na womo epeja eye de friend celebrities Ghana ye celebrities womo peja sa edino esi ho ama enenkofobi edi ho faso no womu mpono kampo ni yehi womu esi enchen dintia obesha na sentem actors a yehu womu ache ewo efide eso obekomeko bi graduate womu kwa omu akwentu matese womu no mobusu ache le kra womu je oma home ebi kra etimi kase womu do mu ache business ofo mu sana asesi ade yehu se bi mo rap politics no but ubekomu krampo no na wo yare da baby a di ode beto nsompo anom krampo wonye bi enya efa ento nso no enom ebi mo so akomo na every wo na yare so adoko ebi mo atese wo mo yo mo hye enye na ebusiafo mo wo krampo etimi tese eja wo mo sa aja wo ma tese hospital baby wo mo da krampo no obiampo emme wo mo na so wo mo kamafo ene wana na nse yete se eye wache sinicheni wache the yavre emu obeda abontin na tese obianka wapoa enidedie mu na wode eye eseria shaman fododo na enu matese ni sinitwemu wade efutuo ene tese na momu sinie otitwa no wode kranhye ede am obi atese obi krampo efa ne niche ede fi no wompo no na how be set me ato no mane kopie no wo sa pempenso a tese kan dempo enese ya bloggers ye be fato abontin e mama fo hu bia o me ne mo a enka woto anesa eno ti na na me twetwemu am kohwe me say ebitafo mo be kaya yeah tete by the fireside any ye movies e sha say peke e wo Ghana ha se no kofo twetwu bia na wo mo ekan wo ma movie industry no ejina ye Emmanuel Amate ena ebiemu nso no Grace Norte ena Sam Ajete Fiona Sam Ajete Fiona mo friend taxi driver no obehu na nanse ye ne advert but say e normal or that so jere na so ma say advert no me chire mama tia say ye twa ye ache na ye twa grandpa kakra wa bi ne dia che nsem no what ni baby na so gofo we ya wi ankasa ya wi en wo mo ya wi ate say wo mo nya nipa mpo and woman your more and more a bit diary sapia to say the woman di ebusiampo mbe o mu krampo meye se ofa we mami ye mi say dan mi say krampo no obi mpo mme o mpo ne wa yesa emwa no e de amamu na sentema e na ye nua ba na ama Mark Brown okoye eye Emmanuel Amate oye no adoye na mo ebusiafo amani chiema mu hu bi mu tumi se papa no stroke ya re eche na namso ma ne efi eye sini twemu efi e stress so aye ma te se ye hu no for na what say stroke etimi edini nyama te se wafo akade now so eba ye twa mfoni ede to ho ate se obi a na mama kwa you have done what you have done what eda metwim or that's what in the hotel edu bra aban ebe ye hihye ye ntoto ye afa enkofo bi se ehun se go bi pon ye beti e de esi wo mo na sete se ye wo mo amusika wo mo nya na se ye emwa bi na se ye di sevi amomo na se ebre bi ba sei na wo kwa wo ye mu ananka ye de yi ne de abo mo amusika de ase yi abo hu bi em ne de amo na ye de abo mo na so enhye na bi wahi wapo ni pewe na onim say o brechi o ko wenim kra wo ebremu kra po no nipa na wapo mo no won so be ye omboa no na wa twa track se e de che wo ubedu ho no wo bia enu enu ti na net day ana mafo ma ba mo be celebrity no won so mafo mo adwan wo mo de omo ahye nyama bia se se de ya nkese mu ye complaining say ye gira bo a wo mo de credibility ana bofana na maka credibility womo edi ye juma e sha se building foundation for celebrity e wo Ghana ha say e ke yomo emwa e ke nefo no womo fo mo hihye suban bi mu
be the boss slavery, be so the omo the politics in America ho a fata I am Musiabo Metis because of Mwabia Womo Enya, and I said that if you may say, Omo Comedica for Grandpa, Womo Pair, a year platform at the Momo Grandpa, no crab bread. Na Ebana send Womo so Womo the Mufia Chen Ebano, one makes me in Ayasha, I just said, Sir, and a bonny bino and met woman, and it's a Humbeya says Womo a phone up one. Ye had the phone my Yashua more ever cinema yafe footso and the ye won in dear everyone war ye ni aje efa woman you mama and yes seven your mum one year kayomu near your mumba and then grace not a dampem I just say ya rare and I didn't atom them ye German na news about me breaking it to say I yet training not sorry oh I didn't know 9 period in Kapagana I said this is a benya kofa wo me cheche mako deep now so ebra wo mo eyan no ye wo himfa sabre asema me hu de me di mani hu reporter me de tese maso atipi ene nam so ma me di ye video we ebra mo abusafo ehu be nya se Ghana for ye beto ye ni ede ahwe eye ekofo wo mo abo oman one way or the other as se ade ye nti wo mo nka ye gra ye nti wo mo nka ye mi se o ye be say mun po hwe ma tira kwa so won ha but oye popular dey na wonim no oye popular dey na open asem now so after popularity no mo ko fie omo abusia mo ko trem enu nti sie hu obi a na wo ye fan na wo don no krem a e say mun pe de tira kwan na ye den na ye ne emwa enu nti se say ade ya te say eye Sam Ajetofio or non so enya akwa ya wi e say ye ho etoto ye edi aman papa we odena ko semba abontenye ne ade wo maba ebusuafo say scandals that be ban efi nyama we hu enti na scandals na eba wo ensema kese na ekokoso na nyama we ya ene nam so ede bare se o yare o de beto ani a trend ya na atesa ye nsem de amankofo but na ono ada so to a emwa no won sheda enya nte hu be hia say aban beto ne na esim na nhihye ebepoa enkofo bi say no wo ide ato akwemu na tese ye entertainers no so no wo metimi enya fapem bi say ade adwuma wo mo ede ato mo so o mo ye so mo entertainers no fa so be film ade abama tete dachi wo mu hu hia so medrin so maybe bi all sorts of things, cloud chasing for fame, so for ambassadorial deals, but ye be bo mo kwan ye se fota so na wo mo ye dwuma mo de akoma ete adwuma ete no ma dwini pa ho ana o mo de aye o mo dwuma no we na me de to da na ene training issue no na me de asmo won so wa dwintre efa ensem no ho ete sen bo mo de afa to da e wo tuma gh ye comment section na ebiem so no follow ye IG page at too much gh_. Nana ama obusua enemy na me ya doma me di mani edi nsem bi say echi ne be pay fuma ba bia so no me de be so mo e we video ni so need to subscribe say won subscribe ya makram why the major prophet kum chacha on say me catch o say bomoden na hwe too much gh on say me kan ye nye ne bone pa ne kase ye pe wo wi ase ya asondin ti na adam wo hu nyame ye no nyam no won niam bi a wo hwehwehwehwe e wo other place ni ade cat won na bomoden na be hwe too much gh be hwe na subscribe bomoden o be hwe pe na wa ye subscribe o subscribe na subscribe na o subscribe a na wo benya ne yama papa a wo pe ahwe nyame hira na ura